Já, komið þið sæl og blessuð. Við erum hér stödd í reiðhöllin á Blöndósi. Tryggvi 2000 býður ykkur hjartalega velkomin hér í frægahotnið. Hér erum við staddir með hann Finn Bessa Svavason, X-Faktor stjörnu. Hvað segir Finnarinn í dag? Ég ríkalega sprækur. Það búið að vera gaman hjá okkur í dag. Hvað var svona gaman? Mér fannst mest skemmtilegt að taka viðtal við þig. Já, ég trúi því vel. En hvað fjandanum svona stjarnan að gera á Blöndósi af öllum stöðum í heiminum? Það þannig að hérna, X-Faktorinn og talandæmi það bara borgaði ekki vel af sér og það ódýrara húsnæði hér heldur en fyrir sunnan. En hefur eitthvað heyrt í Kötu eftir sketsinn hann aðeins árið? Nei, hún sendi mér, ég átti reyndar ammæli daginn, hún sendi mér kveðju á Facebook. Mér þótti vænt það, mér þótti það skemmtilegt. Ok, en hvar hérna, ég nú verið að horfa á ykkur í út hérna? Já. Og betri helmingurinn að þér, hún ennú ekki hérna í Nei, hún er í reiðtúr. Hún er í reiðtúr, já. Já, það eru 37 metrar á sekundu og svona, þetta er útlendingur, hún er gríðarlega hörð og hefur mikið áhuga á hestum. Greinilega. Já, greinilega, alveg. En hvað er svona, hvað er stefnan í vetur hjá kappanum? Í vetur? Já. Við ætlum að reyna að keppa svolítið, taka þátt í mótum og skora okkur á mót. Þetta svona fyrsti veturinn sem að við erum hestu í það. Já. Geta verið með svona. En þú varst á Ísnum helgina. Já. Þú tapaðir einmitt þar fyrir hlinn frá Haukatungu. Já, hlinn frá Haukatungu, við áttum bara ekki roð í hann í úrslitunum. Hann var alveg frábær í úrslitunum. Við lækkuðum aðeins í úrslitunum, en fyrir okkur, mig og honum, var bara ákveðin sigur að komast í úrslit. Á svona sterkum móti. Já, þú stóðu okkur vel. Já, þakkaði fyrir það. Það var mjög gaman, sko. En hvað er svona, hvað er best? Hérna í húsinu? Já. Það er Vilmundadóttir, hérna. Hún svolítið snýgur á þessi, hún næsir í matabita hérna inn í Júlía mín. Hún feiminn, kottu kellingi. Ég held að Kottu stelpa, kottu stelpa. Ég get vitnað það hérna að þessi meiri, hún búin að vera meira enn í þrjá sólarhringa á þessum bás, þannig að þetta eitthvað fyrir bokkur dag að kíkja á hérna. Ójójói, þetta hrikalegt þetta. En hún hefur frjálst, hún hefur vatn og hey. Já, þetta svona gott reglugjörðinni skilur þá þetta bara ekki lægi fyrir Nei, þetta verður grand skoðað allavegna. Við setjum eitthvað annað á básinu og eftir. Já, við skiptum á básinu. En allavegna, Júlía frá Kvítolti, fyrstu öllu meiri, Vilmundadóttir. Þetta gæðingur, sko. Hún algjör gæðingur. Hérna Gosi. Hérna hann Gosi, kallinn, frá Staðatungu. Þessi erum búin að standa sig vel, kallinn. Já. Þetta er hestur sem að við ekki á Þorsteini Eitthvað hefur hann nú kostað að vesla við þann grút? Það var ekki ókeypis, getið settis. Það er sikralegt og vissan hátt ég ennþá að borga af honum. Já. Ég trúi því vel, sko, og við sem þekkjum Steina. Steini, en hann var nú ljúfur að láta mig hafa en ekki eigi, sko. Já. Hann vilja að fengja hann reiðmaður. Já. Þetta er hver? Þetta er hann Tyrfingur á miðjulegu. Já. Þetta er mikill. Slakatauma meistari. Hann er svona Anna ætlar að fara með hann í fjórgang í kvöld. Hann er svona léttur og mjúkur eins og krítinn. Hann er svona eins og krítinn sko. Já. Þetta er klett sonus. Já. Frægur hestur. Já. Frægur hestur. Þetta er skemmtilegur hestur. Já. Svo erum við með hérna B-flokkarinn okkar hérna og fjórgangarann. Glaumur frá Arnarfirði. Hvar fékkstu hann? Hann frá honum Snorra. Já, toppur Eyjólfsstöð. Já, toppur Eyjólfsstöð. Það að frétta, ekkert hormónasjokk í gangi hér. Þetta sér hindar hengi toppur. Nei, hann var hryggalegt maður með hormónasjokki. Þessi ekki minnett hormónasjokk frá. Nei, ok. Þetta svona hestur sem allir að koma saman og Koma saman? Koma saman. Hann var svona aðeins í tveimur pörtum svona, líkami og andlegi pörtum svona. Okay, hún það svona að koma saman og Ekki tala svona við mig, sko, ég ekki að skilja svona. Nei. Nei, meira svona hjá Tóta Eymund, sko. Meira hjá Tóta Eymunds. Hérna hestur undir honum Freyði frá Leysingjastöðum. Til hamingju með það. Hann mjög spennandi að fá að tækla það verkefni. Já. Svo hérna, graðistur undir honum Fróða frá Staðatungu. Já. Þetta hestur á fjórða. Ok. Og við erum svona að byrja, hann orðinn reiðfær og svona. Hann lofa góðu, kallinn. Hann lofa góðu. Þetta svona helsta, ég má alveg ekki gleyma hérna þrist sinn við verðan önnu. Nei, þetta er frá henni önnu. Þetta er frá henni önnu, Jónasson. En nú, eruð þið með hesta einhvers staðar annars staðar eða? Nei. Já, ja, því að það er í öllum stíum eins og venjulega, sko, ég var að fá hérna með önnu, sko. En einhvers staðar lánsesti eða? Nei, já, hún er lánsesti, hún er að þjálfa fyrir þig.
Já, þú veist ekki að því, hún að fara aðeins yfir og mikja og greið og gera. Hún að vinna í hringjónum hana. Hún að vinna í hringjónum. En nú ert þú að miklum söngættum komin. Já. Þannig að mér finnst þú vel að tilhýðilegt að við fáum til að slá í eitt slagara hérna á ganginum. Já, svona í lokin. Svona í lokin, sko. Bara hvað vil ég heyra? Já, mér myndum vilja að fá að heyra bara eitthvað háíslenskt og eitthvað magnað, sko. Eitthvað með magnað? Nei, ekki, guðanabæri með hann, sko. Við erum nógu öllu svoleið, sko. Já, það kannski þú tæki bara eina svona gána stemmu fyrir okkur hér. Já, hvernig var þetta vísan sem fórst með á hann, inn á kostuðu þér? Já, hún er ekki... Það er ekki sjónvarpið. Ég var ekki að minna hana. Það er ekki sjónvarpið. Það er kannski einhverja aðra, sko. Það var að sem hún syngur í gungu og hausti. Hvað, þá þetta bara litla jörpa eitthvað svo leiðis? Já, það var ég bara eitthvað. Þannig við fáum alltaf að heyra í þér tenorinn, sko. Tenor? Já, hvað ertu? Ég búin að vera með kvef, sko, aðeins slappur. En þetta alltaf koma. Vil ég heyra það? Á þetta taka? Já, já. Er það yfir kaldan eða litla jörp? Yfir kaldan eða svona karlmannlegra. Já. Ég nýðast í það. Þú verður að taka, þú verður að tóna með mér. Ég? Já, já. Ég einhver sá laglausasti maður sem til, en ég ekki mikið á það. Þá lít ég betur út, ef engi væri dalinn, ég segist ekki fjöllinn, skilur við. Ef þú syngur við hliðan á mér, lít ég út að vera helmingi betri. Þá er Bubbi aldrei sagt nei. Herra, Yfir kaldan eyðisand Einnum Æ. Þetta minn galli, ég man ekki texta. Hei, þá kveðjum við bara að finna þess að ég, hann ekkit rosalega vel gefinn en hérna þetta ágæti strengur. Við kveðjum út tamningustöðinni hjá Önnu og Finn. Takk fyrir okkur. Já. Hvernig andóttan með þessi vísa?